HEXA. Anyone can fly HEXA with only 1 hour of training. No pilot's license is needed. Okay? I'm going to show you how easy it is right now. Okay? Here we go. Hey. Now we're going to take off with a single button press. Here we go. Take it off.
bit more about HEXA. Arigatou gozaimasu. Thank you for coming out today for the flight demo. Ladies and gentlemen, what you just saw is the future of personal transportation. Very soon, you'll be able to fly HEXA and fly it across the bay to Kobe in minutes instead of driving in traffic for up to an hour. So we're creating a future where anyone can fly. Aviation is no longer limited to highly trained pilots, expensive helicopters. This is an inexpensive aircraft, very safe, that anyone can fly. We've already launched in Austin, Texas, in the United States. We're open for business today. Anyone here could visit Austin. You can fly after 1 hour of training. And we're very excited to now bring Lyft to Japan as well. Arigatou gozaimasu. 暑い中お越しいただきありがとうございました。少し風心配したんですが無事、飛ぶことができましてかなりただですね非常に安定した飛行をしているのを皆さんに逆に見ていただけたかなと思います。彼は、リフトエアクラフト社のですね CEO 社長であり創設者のマット・チェイスンです。彼社長自身が今回パイロットとなってですね、皆さんの前でデモをさせていただきました。ありがとうございます。このもう個人が乗っていけるどこにでも空を飛べる空を体験できるという世界はもう今すぐそこに来ています。アメリカは彼らテキサス州に会社があるんですがオースティンというところそこではもうすでにアメリカにおいてはですねもう一般の方がですねこのヘクサという機体に乗って遊覧飛行を行っています。パイロットライセンス航空免許はですね必要ありません。1時間程度の講座あと VR シミュレーターを使った訓練を受けるだけでですねすぐに今のようなフライトができるということになります。今日はこのような形で遊覧飛行でしたがエキスポの場面ですので、近い将来はですね、この湾を渡って神戸にも数分で行ける 4,5 分で行けるという世界が皆様の体験というかですね、現実に飛ぶことができる時代がすぐにやってまいると思います。車で1時間かかっていたところが 4,5 分でどこへでも飛んでいけるという世界がですねもう間もなくすぐに来る。それをこのリフト車ヘクサが実現することになります。Okay, so what you just saw was what we call beginner mode. So the aircraft is limited to very low altitude and relatively slow speeds. In the future, we'll be unlocking higher altitudes and faster speeds. So I'm happy to take any questions that you might have for me about Lyft. 今言ってたのはですね今日飛んだのは初級モードビギナーモードですがさらにですね高い高度速いスピードっていう中級上級というこういうコースに分けてですね訓練を積み飛行体験飛行経験を積めばですねそういったフライトもできるそういうコンセプトでこのヘクサの機体は設計され運用されています。もし何かこの場で質問等ありましたらお受けいたしますがよろしいでしょうか。はい。That's a great question. The question was, why are there so many propellers? We have 18 propellers, each powered by an electric motor. Each motor has its own battery. So any failure in any part of that system, and you just lose one motor, okay? And HEXA continues to fly like nothing happened. HEXA can fly with as many as 6 motors that have failed. So it's tolerant for mechanical failures, electrical failures, battery failures, bird strikes, anything that can happen to the aircraft, it can keep flying. That's how it's designed. はい、今ご質問いただいたのはなぜこのようにたくさんのプロペラですね、ローターがついているのかということなのですが、このヘクサという機体は安全な設計されておりまして、
18枚プロペラがあります。でプロペラの下にモーターが1個ずつついてます。モーターの下に1個ずつバッテリーがついてます。それ何か1つが故障してもですね、その1個のワンセットのそのプロペラ、モーター、バッテリーにしか影響が起きない。でさらにこの18枚のプロペラのうち3分の1ですね、6枚が止まっても安全に安定に飛行できる、12枚のプロペラだけで飛行できる、そういう設計になっています。ですので18枚あるというのは6枚がダウンしてもですね、そのまま12枚でも飛べるという、6枚ダウンすることないんですけれども、それぐらい安全性を重視した設計になっている空飛ぶ車であります。ですからこそ皆様プロのパイロットでなくても乗れる、そういった設計になっていると考えていただければと思います。ございますか？はい。何がですか？ね。Yeah, So the question was about the price for the service. So right now in the US, we have an introductory flight and training. It's a 2-hour experience for around $200 US. And in the future, that can be even lower for commuting, for transportation flights. We hope to make flying as inexpensive as a taxi. はい、このHEXAの機体を飛ぶにはですね、今日本ではまだ法律上許されてないんですが、アメリカに行けばですね、18歳以上っていう制限はあるんですが、飛ぶことができます。1時間程度のトレーニングとこの飛行体験、それセットでですね、アメリカにおいては今$200台で、やっております。で、今後はまたそこから下がっていくようなこともあろうかと思っていますし、長距離飛ぶということになってくると、おおむね皆さんが乗っていただいているタクシーと同じぐらいの料金体系で飛べるようなことを目標にしています。はい。よろしいですか？はい。あれ飛行前に一個一個のモーターに箱みたいのぶら下げてましたが、あれはバッテリーですか？リチウムイオン電池でキロワットあたりどれくらいのものですかSo The question was, what is underneath the motor? So right now you're seeing the motor is the black circular thing. Underneath the motor, that's where the battery mounts, and that is also our power electronics. It's called an electronic speed controller. The flight control computer tells each motor how fast to spin in order to execute the maneuver, and the speed controller actually pulls the energy from the battery and provides the right amount of current to the motor to achieve that spin, that RPM. Sorry, that was a little technical. 質問いただきありがとうございます。もうすでに取り外しされてるんですが、取り付けていた下の箱ですね、ボックスはバッテリーになります。でバッテリーの接続している部分、少しぶら下がって銀色というかスチールの部分、あれは、スピードコントローラー、速度を制御している部分になりまして、バッテリーからエネルギーをもらって、で中央のコンピューターからそこに指令を出してですね、どのぐらいのスピードでモーターを回せばですね、安全な姿勢制御であったり、前後ろ横上下というこの、コントロールですね、飛行コントロールをするように制御している部分が下についています。先ほどの箱はバッテリーになります。よろしいでしょうか？はい。安全に離着陸できる、広さは、直径とか半径どのくらいでしょうかOh, how much space? So the question is, how much space is required on the ground to take off and land? About the diameter of the rotor here is about 5 meters.
is the diameter. And for adequate space, about twice the diameter of that, so 10 meters. And then that is usually the diameter of the takeoff and landing circle. Beyond that, we allow another about 2.5 meters for a safety zone. So it can land in a very small space, like a parking lot. It can land on a rooftop, a parking garage rooftop. It can land on the street in an intersection if it's flown by an emergency responder. In the future, public agencies will use HEXA to respond to emergencies, and they can get very close to where they're needed to be. Those large helicopters you see above us, by the way, that's very loud. It's very far away, and it's very loud. So HEXA is quieter, and it can also land where those cannot land, much closer to where they're needed. 質問ありがとうございます。安全に離着陸するために必要なスペース、サイズですねをお聞きいただいたんですが、このHEXAの直径ですね、円のそのプロペラがついている、これ5メーターあります。それの約2倍のスペースですので、直径10メーターぐらいですねを離着陸場所と考えます。さらに2.5メーターぐらいですね、安全帯を取るということですので、極めて、狭い小さなスペースに降りる離着陸できる機体になっています。そしてさらに、今飛んでいるヘリコプター、非常に高いところ飛んでますが、それでもうるさい、この機体は非常に、軽く作られていて、それでもって非常に静かな機体になります。ですので、将来的にはですね、近い将来的には街の中の狭いスペース、ガレージだったり、その屋上だったり、ビルの屋上だったり、また街の中の道路の上だったり、緊急時とかですね、そういうところへスポットで降りていくことができてですね、今災害も日本も多くあったりしますけれども、そういった時もですね、災害があった被災地にそのまま狭いスペースがあるだけでも入っていってですね、救援したり人を助けたり物を運んだりということができる、そういうことに活躍できる部分もある機体になっています。はい、ではよろしいでしょうか。はい、どうぞ。手を広げてたようですけど、手を広げてたようですけど、スローリングしている。The question was, is it fully autonomous? And how did I fly with my hands off of the joystick? So the aircraft controls itself autonomously. You tell it where to go with the joystick. So you are the pilot of this vehicle. You tell it where to go. It can follow waypoints, and we can make it semi-autonomous. The flight control system automatically controls the aircraft. Like today you saw there was quite some winds. The winds come in, the aircraft automatically adjusts for the winds to hold GPS position. So it has automatic flight control system. Now we don't make this fully autonomous with no joystick and no human intervention. We keep the human in the loop, mainly because the regulations require the human to be in the loop. And humans can still help with decision making, right? Make sure the landing area is clear, make sure you don't run into obstacles, although we're building in obstacle avoidance and other autonomous technologies. But so it's not fully autonomous, we call it semi-autonomous. はい、ご質問ありがとうございます。今日マットが飛んでる時にですね、手を広げたり手を振ったりですね、非常に危ない飛行してましたがって言って全然危なくなくてですね、あれはこの機体はですね、自動運転ができるように設計されています。で、手を離すともう姿勢制御してホバリングする、同じ場所に位置をキープする、維持するということができる機体です。で、前行ったり後ろ行ったり上上がったりするのは一本の